قال صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت. Rasulullah SAW menyatakan perbedaan antara orang yang berzikir, yang ingat Allah dengan orang yang lalai kepada Allah, perbedaannya seperti antara orang yang hidup dan orang yang mati. وقال اذكروا الله حتى يقول المنافقون إنكم مراؤون. Dan beliau mengatakan, Nabi Muhammad, zikirlah kalian kepada Allah hingga atau walaupun orang-orang munafik mengata-ngatai kalian, wahai kalian orang-orang yang munafik, dicaci. ويقول صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم القيامة نادى مناد سيعلم الجمع اليوم من أهل الكرم. قال ومن أهل الكرم يا رسول الله؟ قال أهل حلق الذكر في المساجد. Dan dalam hadis Nabi mengatakan, apabila kelak esok hari kiamat dikumandangkan panggilan, sesungguhnya orang-orang yang ada di padang mahsyar akan mengenal siapa gerangan manusia-manusia agung, manusia-manusia mulia di padang mahsyar ini. Maka ditanya Nabi Muhammad, siapa mereka ya Rasulullah? Maka Nabi bilang, mereka adalah orang-orang yang gemar berkumpul berzikir di dalam masjid. فعلق قلب بعض الصحابة بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم والارتقاء في مراتب القرب من الله، وكان بين قوم وقبيلته أكثرهم مشركون يحب أن يذهب إلى رسول الله فمنعوه. Terkait hati seorang sahabat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ingin mencapai pencapaian menjadi insan seutuhnya, tetapi dia dikelilingi oleh masyarakat kaum musyrikin daripada lingkungan dan orang-orang di kampungnya. حتى وجد فرصة يوم فخرج من البلد فصادف بعض قبيلته داخلين قالوا أين تريد أن تذهب؟ قال ما عليكم مني وماذا أفيدكم أنا؟ دعوني أذهب إلى رسول الله وأعطيكم مالي. قالوا إذا تعطينا مالك أعطنا المال واذهب. قال كل مالي لكم. قالوا حتى الذي على جسدك. قال اتركوا لي ثوبين إزار ورداء. فتركوا له ثوبين فقط، واحد إزار وواحد رداء، وذهب إلى المدينة المنورة. Maka dia pun memutuskan untuk keluar dari kampungnya, hijrah kepada Nabi Muhammad. Saat baru keluar dari kampungnya mau hijrah, berpapasan dengan orang-orang kampungnya yang baru pulang. Dia pikir dia bisa lolos, tahu-tahu kepergok oleh mereka, dia mau kabur dari kampungnya. Dia bilang, enggak boleh keluar kamu mau ikut dengan Nabi Muhammad. Dia bilang, saya di kampung enggak ada gunanya, biarkanlah saya pulang. Bilang, kalau kamu mau keluar dari kampung ini, serahkan semua aset dan harta yang kamu miliki, termasuk bekal yang kamu bawa. Akhirnya dia berikan semuanya. Dia bilang, pakaianmu. Dia bilang, ambil pakaian saya tapi sisakan 2 lembar pakaian untuk menutupi aurat saya. Maka disisakan 2 pakaian yang lusuh, dan dia pun pergi keluar dari kampungnya menuju Madinah dengan 2 pakaian yang lusuh. وصل إلى المدينة ولا يملك إلا هذين الثوبين فسماه الصحابة ذو البجادين، يعني صاحب الثوبين الخليقين عليه رضوان الله تبارك وتعالى. ولكنه ارتاح، كان يعتكف في المسجد ويحضر المجالس مع النبي ويرى طلعته ويسمع كلام الله، فكان مسرورا ومستبشرا. Dan sampailah dia ke Madinah, nggak punya bekal, nggak punya harta, nggak punya aset, nggak punya apapun kecuali 2 lembar baju yang sudah rusak, 2 lembar baju yang jelek, yang butut, yang sudah lusuh. Akan tetapi dia masuk ke Madinah, batinnya tentram, bahagia. Dia duduk di masjid, kerjaannya hadir majlis bersama Nabi Muhammad dan sholat jamaah, merasa damai dengan itu semuanya. Hingga dikenal itu orang ini adalah Dzul Bijadain, orang yang datang ke Madinah hanya dengan memiliki harta 2 lembar baju yang sudah lusuh. مر النبي يوما تحت المسجد مع بعض أصحابه وذو البجادين في المسجد يذكر الله تبارك وتعالى بمحبة وبعشق وبرغبة. فقال بعض الصحابة أخاف أن يكون هذا مرائي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم لا ولكنه أواه، يعني رجاع إلى الله. Satu kali Nabi Muhammad berjalan di luar masjid, di luar pagar masjid, kemudian mendengar suara dari balik masjid itu, di dalam masjid itu, suara Dzul Bijadain sedang berzikir dengan lantang. Maka beberapa Nabi Muhammad bertanya, siapa ini? Ini suaranya Dzul Bijadain. Terus ada orang yang berkomentar kepada Nabi, ya Rasulullah, dia melakukan ini untuk riya, zikir lantang di masjid dengan keras untuk riya, ingin dipuji, ingin dilihat orang. Nabi
mengkoreksi, bukan, dia bukan ingin dilihat atau didengar, bukan untuk riya, tetapi ini adalah ciri orang yang selalu awah, selalu merujuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, gemar berzikir seperti ini. Wa kharaja an-nabi fi ghazwat Khaybar wa kharaj ma'ah. Beliau ikut Nabi Muhammad di dalam peperangan Khaybar dan turut bersama Rasulullah dalam perjalanan itu. Wa ba'da ruju'ihim fi at-tariq fi athna' at-tariq tuwfiya Dzulbijadain. Dan dalam perjalanan pulang dari Khaybar, Dzulbijadain sakit dan meninggal dunia. Fa amara an-nabi bi tajhizihi wa hafr al-qabr. Maka Nabi Muhammad perintahkan, ayo siapkan jenazahnya Dzulbijadain, dimandikan, dikafankan, mau disolatkan, dan digali kuburan untuk dimakamkan di dalamnya Dzulbijadain. Fakana fi man yahfar qabrah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan termasuk orang yang menggali kuburannya itu, menyiapkan jenazahnya itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pembesar sahabat. Walamma jahazu shalla alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kharaja ila qabri bi nafsihi. Ketika sudah siap, Nabi yang sholatkan langsung. Begitu mau dimakamkan, Nabi yang turun langsung ke dasar kuburan, ke liang lahat. Watanawalahu minhum wa alhadahu fil qabr. Kemudian Nabi terima jenazahnya Dzulbijadain dengan dua tangan sucinya, kemudian dibaringkan di liang lahat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma da'a bi hadhihi ad-da'wah. Kemudian Nabi di dalam lubang kubur itu berdoa dengan doa yang agung ini. Qala Allahumma arda anhu fa inni amsaytu anhu rad. Nabi berdoa, ya Allah, ridhoilah dia, sebab aku pada sore hari ini ridho terhadap orang ini. Wa faza Dzulbijadain. Beruntung Dzulbijadain dengan ridhonya. Wa dhafira Dzulbijadain. Dan dia telah sukses dan berhasil. Sa'ida Dzulbijadain. Sungguh dia telah meraih kejayaan dan keberhasilan. Dia meraih keberuntungan dan kenikmatan yang abadi. Beruntung Dzulbijadain. Allahumma bi barakati irda anna. Ya Allah, dengan berkatnya ridhoilah kami. Nadhallu yawmana hadha wa anta radin anna wa rasuluk radin anna. Ya Allah, kami lalui hari kami ini dalam keadaan Engkau ridha kepada kami dan Rasulmu ridha kepada kami semua. Wa yawmu itsnain tu'rad fihi al-a'mal 'ala Allah wa 'ala rasulih. Ini adalah hari Senin di mana amalan semua manusia disampaikan laporannya kepada Nabi Muhammad. Nasaluka Allahumma an tashmul al-hadirin wa man yasma'una wa man walana fika biridwanika alladhi la sakhata ba'dahu abada. Kami mengemis kepadamu ya Allah, Engkau liput semua yang hadir dan semua yang menyaksikan acara kami ini dengan keridhaan-Mu, keridhaan yang tiada kemurkaan lagi setelahnya ya Allah. Wa hakadha yahya man ihtamma bi amri qalbi wa ridha rabbih. ما تستحي جاوزت 15 جاوزت 20 مع أصناف المخلوقات حاضر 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 معه ما تحضر هو خالقك اللي مضى عمرك أنت حاضر معها ما شي منها خلقك ولا شي منها رزقك ولا شي منها ترجع إليه مرجعك لما ما تحضر معه وعزته وجلاله هو خير لك منها كلها هو خير لك منها كلها وعزته وجلاله